Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Debata Jahowa Amanami, na mangaramoti parngoluonnami sahat tu tingki on. Ale Tuhan, tangihononnami ma hataM na badia i. TondiM Tondi Parbadia i ma na mangarajai ateate dohot pingkirannami be, asa tangkas hutangihon hami, jala tangkas huantusi hami hataM na badia i. Amen. Horas ma di hita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, turpuk jamita partangiangan di hita di tingki on, i ma na tarsurat di buku 3 Musa bindu 20, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 7. 3 Musa 20 ayat 1 sahat tu ayat 7, tapaihutihut ma di rohanta, hujaha ma di hita. Dung i ro muse hata ni Jahowa tu si Musa songon on. Ingkon dohononmu ma tu halak Israel. Manang ise pe sian halak Israel na sian halak dagang, angka na maisolat di Israel, tung sura dipelehon sian pinomparna tu Molok, ingkon marutang hosa ibana. Ingkon halak isi ni tano i mandangguri ibana mate dohot batu. Ahu sandiri pe manuju bohingku mangalo jolma sisongon i, jala maniaphon ibana sian tongatonga ni bangsona, ala naung nilehonna sian pinomparna tu Molok, asa paramuthon ingananku na badia i, dohot peleanhon goarhu na badia i, dohot paleahon goarhu na badia i. Tung sura pe dipaula isi ni tano i hira na so niida ni jolma sisongon i, uju na mamelehon ibana sian pinomparna tu Molok, asa unang nian bunuonna ibana. Ahu sandiri ma manuju bohingku mangalo jolma sisongon i, dohot mangalo dongan na samarga. Ahu huhut maniaphon ibana sian tongatonga ni bangsona, rap dohot sude na mangihuthon parmainanonna, angka na marmainan mangihuthon ibana tu Molok. Tung sura marbalik manang ise marsungkun tu halak pangarunding, manang tu halak partondung, asa mangihuthon parmainannasida, ingkon ahu manuju bohingku mangalo jolma sisongon i, dohot maniaphon ibana sian tongatonga ni bangsona. Dibahen i, ingkon parbadiaanmuna dirimuna, asa gabe angka na badia i hamu, ai ahu do Jahowa Debatamuna i. I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, di na sahali ala sasada ama nama tinggal di jabuna, dipangido ma tu boruna na di luat pangarantoan, asa mulak nian nasida mandongani bapana i di huta. Ala holong ni roha ni boruna i, dioloi do pangidoan ni bapana i. Mulak do tutu nasida, gabe rap sajabu ma nasida dohot bapana i di huta. Saminggu sahat tu 3 bulan, so i nama burju ni helana i. Burju mulaulaon, jala burju marsimatua. Hape, dung martamba bulan dohot taon, gabe tarida ma adong bangko na hurang denggan sian helana i. Sai jotjot ma ibana mulak tonga borngin ala ni na marjuji. Jala sipata Mulak pe ibana ingkon martugarang nama ala nunga mabuk. Ala ni hasomalanna i, gabe ndang pola be disordak jabu, unang targanggu pangisi ni bagas i. Jala molo mulak pe, sai modom di kursi na di ruang tamu nama ibana, ala mabiar manggurtuk kamar podoman nasida. Laos ala ni na mabuk, sipata ndang dihilala be ngali ni ari, gari diharat rongit pe ndang dihilala be. Di sada borngin, uju mulak ibana sian parjujian, tung sumalin do dihilala ngalina. Naeng digurtuk kamar ni ripena i, alai ndang barani ibana. Ujungna, gabe dibuat ma lage manang amang tiar. I ma disalimuthon tu dagingna. Di na dungo simatua na doli manogotna i, dibereng ma adong na modom marsalimut lage. Jala didok rohana, pahompuna do i, ala manonton TV do pahompuna i na bodari. Tubu ma rohana laho mandungoi, so tung tarlambat tahe laho tu sikola ninna rohana. Gabe sai digorai ompung dolina i ma asa dungo. Digorai ma sahali dua hali, hape ndang dungo. Digurtik ma dohot patna mandungoi, alai tong ndang dungo. Dipagogo ma manipakkon asa dungo, alai laos so dipardulihon do. Hape sasintongna nunga diboto helana i, na simatua na doli do i. Alai ala maila ibana gabe paula so dibege ma. Ndang sabar be antong simatuana i, disipakkon ma tung apala gogo asa dungo. Dungo ho, tarlambat annon ho sikola, ninna dirimpu pahompuna i. Sai nidungoan ho, sai nidungoan ho, laos so adong do ditangihon ho. Hape, ala ni hansitna panipak ni amanta i, gabe dungo ma. Dibuka ma bulusan ni lage i, gabe marsiberengan ma nasida na marsimatua dohot na marhela. Maila situtu ma simatuana i didok ma. Bah, nga sala be on, helangku do hape. Songon i ma nang helana i, maila situtu ibana, nga tole hansit hian panipak ni simatuana i. Mulai sian i, gabe muba ma ibana. Muba ma pangalahona. Pangalaho na sai marjuji, dohot pangalaho na sai mabuk-mabuk i. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, na naeng dohonon disi sian barita i, i ma, teruslah membenahi diri. Teruslah bekerja dengan penuh tanggung jawab. Tak ada waktu untuk menganggur melakukan kehendak Tuhan. Dungo ma hita sian hagiot-hagiot ni portibi on, asa taboto na sintong dohot na so sintong di adopan ni Debata. Ai boi do gabe luangan hita hinorhon ni i, jala ndang dapot manang aha di hita. Gariada harugian bolon do molo sai taulahon angka na maralo tu lomo ni roha ni Debata. Ala ni i sai tajagahon ma habadiaonta songon na porsea di Debata. Domu tusi do, amang inang, huria na hinaholongan ni Tuhanta, na naeng ondolhononton ni turpuk jamitanta sadari on. Huria ni Tuhanta, buku 3 Musa, i ma buku na mangatur habadiaon ni bangso Israel, songon bangso na pinillit ni Debata. Asa jumpang habadiaon i, dipasahat ma tu nasida aturan parugamoon dohot aturan parngoluon siapari. I do na naeng ondolhonon ni turpuk jamitanta di tingki on. Na parjolo Aturan siulahononton na hombar tu parngoluan siganup ari, laho manjagahon habadiaon ni dirinta songon na porsea di adopan ni Debata, boi tajaha sian ayat 4 sahat, sian ayat 1 sahat tu ayat 4 ni turpuk on, i ma dipaandar do disi uhuman ni Debata tu angka na so manjaga habadiaonna. Uhum digombarhon di turpuk on, i ma pataridahon tu angka na so setia. Lumba-lumba ni Debata tu halak na mangulahon, jala na porsea tu debata sileban, jala na pasahathon manang mamelehon dakdanakna tu debata sileban, i ma Molok, songon na ginoaran ni turpuk on. Ala dirajumi Debata do bangso i naung godang manimbil sian dalan ni Debata, munggil tu debata sileban, jala digoari ma nasida na so satia. Ala ni i ma disungguli Debata nasida di turpuk on. Debata sandiri ma na bertindak manguhum nasida, molo so mian nasida di bagasan ketidaksetiaan. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, bagian na paduahon ma aturan laho manjagahon diri asa tongtong badia di adopan ni Debata. Diondolhon di ayat 5 sahat tu ayat 6 ni turpuk on, asa dipasiding diri sian portibi on. Molo tajaha di ayat 5, dipahot do muse, ise do Debata na sai konsisten di uhum dohot di haputusanna tu angka na mangalo uhumna. Komitmen ni Debata i ma na ingkon maniaphon dohot melenyapkan, i ma patandahon habadiaon ni Debata na ro sian dirina sandiri, jala na mangkasogohon na so mangargai habadiaonna. Ala ni i do, amang inang, huria na hinaholongan ni Tuhanta, laos sosososo do on tu hita angka na porsea di partingkian sinuaeng on, asa tongtong hita manjagahon dirinta tongtong badia di adopan ni Debata. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, na parpudi ma, na boi taida sian ayat 7, diondolhon jala disoarahon turpuk on do tu hita, asa tongtong tapabadiahon dirinta. Bangso ni Debata, i ma bangso na satia mangihuthon Debata. Alai, ndada holan mangihuthon boti, ingkon togu do mangihuthon hadirion ni Debata sandiri. Didok di ayat 7 ni turpuk on, ingkon parbadiaonmuna dirimuna asa gabe angka na badia hamu. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, di kemajuan ni jaman on, ingkon angkuanta do, godang dope jolma angka na sai terpengaruh di angka pangarunding, partondung, na mambahen nasida gabe manimbil sian Debata, sian angka datu, dohot ragam ni ulaon haholomon. Jala di jaman nuaeng, nunga godang tapangke angka parbinotoan ni internet, laho meramal na naeng masa di ari marsogot, jala bahkan manungkun nasib ni ngolunta, nunga godang ditontuhon internet. Dibahen i, songon angka na porsea hita, boha do tutu hita menyikapi angka kemajuan ni jaman on, termasuk ma perkembangan teknologi internet, asa tongtong tajagahon habadiaon ni dirinta, songon na tinonahon ni Debata di turpuk jamita sadari on. Ala antong tapatuduhon ma karakter ni Kristus di pardalanan ni ngolunta. Kristus do na pabadiahon jolma marhite hamamate ni Jesus Kristus di hau pinarsilang i. Domu ma i tu goar ni minggunta di ari Minggu Quasimodogeniti. Songon posoposo na imbaru tubu ma hamu na uasan di susu na tama. Ngolu na imbaru, I do na hinirim ni Debata di hita. Molo tung tahilala pe, manimbil jala mandao hita sian Debata. Ala ni i, marhaimbaruon ma muse, manjagahon habadiaon ni dirinta, songon naung tinobus jala na tinompa ni Tuhanta i hita. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan Jahowa, naung papatarhon asi ni roham tu hami, marhite-hite hatam na badia i. Tuhan, tiop ma gomos haporseaonnami, asa tongtong togu hami marhaporseaon tu Ho, di tonga-tonga ni situasi ni jaman na gok tantangan dohot pengaruh, na sipata mambahen hami manimbil, mangaliluhon haporseaonnami, jala padaohon dirinami sian Ho. Asi ma roham di hami Tuhan, paimbaru ma diri roha dohot pangalahonami, di bagasan Tondim, Tondi Parbadia. Amen.